Taca hao, kembali lagi dengan saya Fang Fang. Di video kali ini kita akan belajar kalimat bahasa Mandarin yang digunakan saat traveling atau jalan-jalan. Nah, ini adalah bagian keduanya, yaitu menanyakan arah. Untuk yang belum belajar bagian pertamanya, silakan tonton videonya di atas ini ya. Halo, numpang tanya. Ni hao, qing wen. Ni hao, qing wen. Ni hao, qing wen. Di mana? Zai nar. Zai nar. Zai nar. Numpang tanya, di mana toilet? Qing wen, ce suo zai nar. Qing wen, ce suo zai nar. Jalan lurus ke depan. Yi zhi wang qian zou. Yi zhi wang qian zou. Yi zhi wang qian zou. Belok ke kanan. Wang you guai. Wang you guai. Wang you guai. Belok ke kiri. Wang zuo guai. Wang zuo guai. Wang zuo guai. Jalan lurus ke depan, kemudian belok ke kanan. Toiletnya sebelah kiri. Yi zhi wang qian zou, ran hou you guai. Ce suo jiu zai zuo bian. Yi zhi wang qian zou, ran hou you guai. Ce suo jiu zai zuo bian. Yi zhi wang qian zou, ran hou you guai. 厕所就在左边. Terima kasih. 谢谢. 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 Saya sudah tahu. Terima kasih. 我知道了. 谢谢. 我知道了. 谢谢. 我知道了. 谢谢. Numpang tanya, di mana kolam renangnya? 请问游泳池在哪儿? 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 Numpang tanya, di mana restorannya? 请问餐厅在哪儿? 请问餐厅在哪儿? 请问 餐厅在哪儿? Numpang tanya, di mana supermarket? 请问超市在哪儿? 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 Numpang tanya, di mana pusat perbelanjaan? 请问购物中心在哪儿? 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 Numpang tanya, di mana stasiun MRT? 请问地铁站在哪儿? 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 Numpang tanya, di mana pom bensin? 请问加油站在哪儿? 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 Saya tidak tahu. 我不知道. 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 Apakah di dekat sini ada apotek? 这附近有药局吗? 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 Dekat sini ada taman. 这附近有公园. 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 Dekat sini ada rumah sakit. 附近有医院. 附近有医院. 附近有医院.
Berapa lama waktu yang dibutuhkan dari sini ke bandara? 从这儿到机场需要多长时间？从这儿到机场需要多长时间？从这儿到机场需要多长时间？Supermarketnya di depan stasiun bus. 超市在车站前边。超市在车站前边。超市在车站前边。ATM di seberang. 提款机在对面。提款机在对面。提款机在对面。Di mana bisa tukar uang? 在哪儿可以换钱？在哪儿可以换钱？在哪儿可以换钱？ Sangat jauh. 很远。很远。很远。Sangat dekat, 很近，很近，很近。Sangat lama, 很久，很久，很久。Sangat cepat, 很快，很快，很快。Berapa jauh, 多远，多远，多远。Perlu berapa lama? 需要多长时间？需要多长时间？需要多长时间？ Timur, Selatan, Barat, Utara. 东南西北，东南西北，东南西北。Atau boleh dibaca "北"， baca satu nada ya.Berikut ini saya cantumkan gabungan dari pelajaran di depan. Nah, yang mau screenshot silakan ya. Terima kasih telah mendukung channel ini. Tolong bantu view, like, comment, subscribe, dan share ke media sosial kalian. Apabila ada yang ingin kalian pelajari atau ada saran, silakan ketik di komentar saya. Video kali ini sampai di sini. Sampai jumpa di video berikutnya. Cacien!